Masiku angapo apitawa pa social media makamaka pa Facebook, anthu ambiri akhala kuyankhula kuti Miracle Chinga anagwidwa mu galimoto akupanga zakusaweruzika ndi munthu wina. Anthu ambiri akhala akuyankhulapo, anthu ambiri mapeji ambirimbiri, even mapeji yokuti ndi amphamvu, even mapeji yokuti anthu ambiri amawadalira. Anthu ambiri akhala akulankhula kuti msungwanayo wagwidwa ndithu akupanga zakusaweruzika. Anthu ambiri akhala kuwaseka oyimba a gospel, anthu ambiri akhala akunyoza oyimba a nyimbo za uzimu. Koma nkhani ndi yakuti Miracle Chinga anali asanayankhulepo kanthu kena kalikonse kufikira madzulo a siku la lero pa 3 October pamene mwini wake walemba Facebook post imene wafotokoza kukhuzidwa kwake ndi nkhani imeneyi. Pa post yakeyo walemba mawu kuti I wonder what I did to make some hate me to the point of creating false stories and lie to tarnish my image. Ndi masulire mmochechewa mwachidule walemba kuti ndimadabwa nthawi zambiri kuti ndinalakwa chani kuti anthu ambiri azilemba nkhani zaboza ndi cholinga chongofuna kuyipisa dzina langa. Kuchokera kalekale anthu ambiri akhala akunditchula ineyo mayina, kupanga ma account a fake pa Facebook ndi kumandinena kuti ine ndi wa sataniki. Posachedwapa anthu akhala akulankhula nkhani yabodza ndi kumazungulira pa social media zokhuza ndi kunyazisa dzina langa. Nthawi zambiri ndimakhala ndikuzifunsafunso lakuti ndinalakwa chani. Nthawi zambiri ndimakhala pa ine ndekha kupanga nyimbo zanga mwa ine ndekha, sindikuziwa kuti ndimalakwa chani kuti anthu ena azikatenga dzina langa ndi kumalinyazisa ndi kumatchula zinthu zosafunikira ngati izi. Chonde ziyambane kaye mwafufuza nkhani ngati iliyona musanayambe kufalisa, chifukwa chakuti mumakhala mukuyipisira mbiri ya anthu ena. Mwina izizi zimachitika chifukwa chakuti sindinasumirepo munthu ku khoti kapena kutengapo action ina iliyonse kwa anthu amene amakhala akuyipisa dzina langa, koma izi zikhala zikusintha chapo mpano ndithu. Kwa inu nonse amene mmandikonda, inenso ndimakukondani. Tiyeni tipitirizebe kukhala. Umu ndi mmene wayankhulira Miracle Chinga pofuna kuyankhula mwa kamodzi komanso kusiriza nkhani zimene zakhala zikumveka pa social media kuti iyeyi wagwidwa akupanga zakusaweruzika mu galimoto ndi munthu wina ku Lilongwe. Miracle Chinga ndi mmodzi mwa oyimba a gospel amene ali hoti panopa. Iyeyo anatenga fame kuchokera kwa mayi ake amene anali Grace Chinga. Iyeyo wakhala akutchukapo ndithu ndi nyimbo zambirimbiri. Posachedwapa Miracle Chinga analinso pa mpungwepungwe pa social media pomwepa pamene banja lake linatha ndi mwamuna wake. Dzina langa ndine Sam Mavita, koma ndakhala ndikufotokoza video ina imene ndizikhala ndikulankhula mabodza ena aliwonse amene Miracle Chinga ananamiziridwapo ku Malawi, komanso kukuwuzani chifukwa chani anthu ambiri amachita create nkhani zoterozo. Bwanji mugunde video imene ili pa screen ndi cholinga chokuti tikaonani kumeneko. Hey, musawale kupanga subscribe.